saṅghaṃ abhipūjayāmi. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganam ācaraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhavibhūtiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ, sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussappayaṃ abhiññāya jitatvā pavedeti. Yo dhammaṃ deseti ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammavibhūtiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghavibhūtiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayaparamatthasāro, evaṃ saṃyuttaparikkhānapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedapiṇḍako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasamito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lokapahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na bhāti tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathidaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā saddeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Chiraparinibbutampisaṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ sabba ajjhāyassa maraṇapariyā pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma bhikkhūnaṃ sikkhitāsīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyañcimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatuti. Handa mayaṃ saṅghañca paccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phātuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, saddhaṃ rakkhantu sabbadā. Kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhī micchaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakkhānaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ galittaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti tāvatiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vata ayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo virattava kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā. Yāvatā saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tasseva vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ āyatena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ āyatena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā āsarakkhaṇena saraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ saraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ānāpānasati. Idānañca bhikkhu araññagato vā rukkhā Pariḷāharitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimokkhāya satiṃ upaṭṭhapetvā, so sato va ajjhasati, sato paccattati, diṭṭhaṃ va ajjhasanto diṭṭhaṃ ajjhasamiti pajānāti, diṭṭhaṃ va paccasanto diṭṭhaṃ paccasamiti pajānāti, rattaṃ va ajjhasanto rattaṃ ajjhasamiti pajānāti, rattaṃ va paccasanto rattaṃ paccasamiti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī ajjhasissamiti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī pacchasissamiti sikkhati, paṭṭhappayaṃ kāyasaṅkhāraṃ ajjhasissamiti sikkhati, paṭṭhappayaṃ kāyasaṅkhāraṃ pacchasissamiti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī ajjhasissamiti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī pacchasissamiti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī ajjhasissamiti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī pacchasissamiti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī ajjhasissamiti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī pacchasissamiti sikkhati, paṭṭhappayaṃ cittasaṅkhāraṃ ajjhasissamiti sikkhati, paṭṭhappayaṃ cittasaṅkhāraṃ pacchasissamiti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī ajjhasissamiti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī pacchasissamiti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ ajjhasissamiti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ pacchasissamiti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ ajjhasissamiti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ pacchasissamiti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ ajjhasissamiti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ pacchasissamiti sikkhati, aniccānupassī ajjhasissamiti sikkhati, aniccānupassī pacchasissamiti sikkhati, virāgānupassī ajjhasissamiti sikkhati, virāgānupassī pacchasissamiti sikkhati, nirodhānupassī ajjhasissamiti sikkhati, nirodhānupassī pacchasissamiti sikkhati, paṭinissagānupassī ajjhasissamiti sikkhati, paṭinissagānupassī pacchasissamiti sikkhati, ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Mettā ca asubhaṃ maraṇassati, itimā caturārakkhā bhikkhū bhāweyya sīlavā ānandā vitaraguṇaṃ kuladonusāraṃ muniṃ bhāweyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito savāhane kilesesu eko sabbe nigghatiya āhu suddhasantāno bujjhānañca saddhāraho sabbattha rakkhate dhamme sabbe sammākāyaṃ muni sabbakālena pūjitā eko sabbaññutaṃ dato vipassanādhividhāhi sīlādhicāraṇehi ca susamitehi sampanno gaganāthehi nāyako samāgato subhaddānaṃ āmoghavacano ca sotthi vivassapi lokassa ca niravatesato anekehi guṇokehi sabbasattuttamo āhu anekehi upayehi naradhammedhammehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānussāsako paccayo issariyā jinā guṇaṇākārānā muni paññāyassa sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attānaṃ parattānaṃ ṭhāti karuṇā ceti svādhāyāya pāramīti ca paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu kāyaññe ca uttari dissamāno piṭṭhāvāsa rūpakāyo acintayyo atthadhāraṇaññe dhammakāye tathāvakati buddhānussati viññāṇattha dhammato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhāvaye niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ vinayyā ca me sotthī hontu majjhattakkā verino imaṃ pi dhammakkhettaṃ nissattā hontu sukhī sattā tato parañca dasesu cakkavāḷesu santuno samantā cakkavāḷesu sattānaṃ tesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā piyu tathā viddhi bhummā devā ariyā nariyā ca devā nalā abyākatā dasā disā sotthāti mettānussati bhāvanā aviññāṇasubhānibhaṃ aviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato phassaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānagandhehi asayo kalaṭṭhato tathā paṭighūḷāni kāye me guṇapānikaviso labbhati paṭitamhāpi guṇapacchekujjaṃ kāyāniṭṭhitaṃ akārohi asuci sattā kāye me guṇapetiṭṭhaṃ khīme khīmiva kāyo yaṃ asuci me samuṭṭhito anto asucisampanno guṇavacchā puthiviya asucisañjāte niccaṃ yathā mettakaṭṭhārikā nānābhimeva kulāvato pakkacandanikā viya gandhabbūto rogabhūto vaṇṇabhūto samussayo atthetito teti tuso pakiṇṇaguṇapuggamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pātuyā yasayuttantatiya kāyaṃ parūpamāya sabbataṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā tathā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇo mama etati uppattiyā sahevedaṃ maraṇaṃ agataṃ satthā maraṇatthāya okāsaṃ vata kho viya esati idhataṃ anivattantaṃ sassataṃ kammanussataṃ jīvitaṃ uddayāya atthaṃ suriyo tividhūrapuppura ussāvāsararasiparikkāya katato variphuttassa sabbatāpi avariyo suññasantāmakuṭiṭṭhikuṭiṭṭhute jinathāvayaṃ kateti maraṇaṃ khippaṃ kātuṃ vāti sakke kathāpaccayānañca vekaññā bāhirajjhattupaddavā marāmūlaṃ namissāmi maramāno anukkhaṇanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetha caturārakkha āvajjeyya anantarābhavaṃ vegavatthūni aṭṭha atītā viriyo jāti jarā byādhi joti apāyā atītā appattattavasā dukkhā idāni āhāra bhikkhave dukkhasaṅkhata vatthūni imāni aṭṭha. Patto ca seyyathīdeva imaṃ vidheyyo āsevanti sattā mattā hitaṃ virati pabbūtiso tiviphulaṃ paripatto petāṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ dukkhenā tiramāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhitā verā kāyo jighañño sakalo dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ arahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhitā verā kāyo jighañño sakalo dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ arahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhitā verā kāyo jighañño sakalo dukkanto gacchanti maraṇaṃ arahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmato. Dasete dasete piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ varasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Tijayabandhanapaṇṇarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā tathāgata Vividhadhāraṇaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ huru huru svāhāya. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto kālamāritaṃ tatheva devo sukhī sadā suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Tejassaṃ devamanussānaṃ tathūpamaṃ cintitaṃ rasaṃ akhīlaṃ bhāvanandeva sabbabhayāti vinassantu. Ekadā vicissantu pañcasatā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ sukhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyyatthaṃ ñāṇaṃ vicayaṃ sampādayānaṃ puññāni lokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati? Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dassati sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evammahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissa vijayo niṭṭhito. Abhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambuseka ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Tañca vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Nikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ, ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakkhīlaṃ, oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ, candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca, puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca, sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ, mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto, bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū, paccekavasavattino, tesañca majjhato āga, hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante, sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha, rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha, mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno, kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca, saraṃ katvāna bheda Sāmaṃ yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca āsumaṅgalasuttake samādiṭṭhe rāhulo vane dhammacakke prabhāve devakasmiṃ tattha appamāya anāpātā dhammābhisamayo cittagānanātho asaṅkhayoti. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe tathūpasakālaṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukarakānaṃ tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ pasapātikāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ pañcūpakāraṃ abhisaṅkhamatā te kho manussā dhanukārānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca addisāmānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharā mahāsāgare uṇhisūriyasantāpe jale udakaṅkhe yathā katupakkā ca diṭṭhā ca kaṅkhā tūlārasenakā pakkhā yanti divārattimajjhe upanisītiya evaṃ citte sahaṃ tattha saha ñātibhi bhikkhito khena rukkho upāyena ñāti dukkhā pamuccayeti. Dvādesatu dhammatā saccaṃ atha sāvajjayaṃ sacce katvā pamuccati ñātīnaṃ taṃ adhikkāya anusaritvā saccaṃ dhammaṃ paramatthaṃ vijjatā yaṃ akāsiṃ tiriyaṃ yaṃ loke dvādasasattaṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭṭhapāmi viññūhīnaṃ nābhijānāmi sañcicca ekapāṇaṃ nihiccitā etena vajjena pajjunno adhivassatu abhiṭhānāya pajjuṇṇanītiṃ kakkattanā jayatatthaṃ sokāya dasehi majjhe sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno adhivasiya dharaṇīnañca pūretvā kālena adhivassatā evarūpaṃ saccavajjena katvā viriyamuttamaṃ vassāpesiṃ mahāvīraṃ saccatejapalāpito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ ane dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā saddhārakkhittena nirjīvā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhipetā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. Namo tassa bhagavato arahato